Hey bro, ken asó one, bála asó né? Of course, one bála tákiba. Ar one comments ot hoiyé one ken asó? Onor positive, lovely comment fúniyaré añáttu beci bála lagibo. Toi añí ehón campus ot more, añí ekkán jinis hoddin óite notice gorí de, ar jinis cán añáre beci encourage gore, ar añáre push gore, hár din ot more ekkán kessú bála jinis goríbolla, nizor self improvement olla, ar nizoré nize bodolibolla, nizoré nize, nizolla nize ekkán bála kessú goríbolla, añáre jinis cán ki gore? Encourage gore. Toi híyan jinis cán óilde uggwá line, híba kintu uggwá line no, line or fúañti fúañti ekkán dhoóñr jinis, hár ekkán hotá ye, hár uggwá line ye maincóre beci ki gorit fare? Encourage gorit fare, line híyane maincóre push gorit fare age baribolla. Toi añí honó line híbar mani hoibolla onora aiccí de no. Añí honó cúdu line híbar daháibolla onora aiccí de no. Toi line híbar fúañti fúañti kessú onorar loi onorar dilor hotá hoiyum, ar onorar dilor hotá onora nize zani fariba. Ki gorí boni táko, beci lamba no video bo. Ar age jinis cán dahó, dahái di onora age. Toi dekór, uggwá line. Toi yián bar class or samne, ar philosophy r class or samne. Onora fori faror, deki faror. Toi hoódde ki, "Knowledge is the food of the soul." Jinis cán lekí de, uggwá philosopher, zenor nam óilde Plato, zen uggwá Western philosopher. Toi ki buijjó? Ki hoibolla saidde onora, ekkán onora request goríbolla saidde. One zeçé tákiba táko, onottú ze resource tákibo táko, one hámica onor goals one achieve gorí fariba. Zodi one hár pal, hár wakt more one zodi híyanolla bafo dóile, híyanolla hár wakt cóñço dhoóñr hámica ham gorát tákot dóile. Onor location matter no gore, onor resource matter no gore, matter gore de one ki sónde dilottún. Ar ekkán jinis beci, ekkán, e jinis yián beci añárar homi ki añára ar zon loi aró compare goríbolla sai. Añárar parents e ar zonor dahái aró compare goríbolla sai, folanar fua en gore, tui ki goror? Toi yián loi aró honódin añára age zaibolla óite fare, añára rasta hárai félai. Añáttu ziyán more zaibolla sai, añáttu ziyán more za forer, añár dile ziyán more hoór, ótobar híyan zai no fare, añáttu rasta more añí zaiyum. Toi añár rasta more zodde óile honódin tuáñr dile cánti no faibo, tuáñttu moza no faibo híyan more. Toi honódin ar zonore compare gorí ar ham no goijjó. Ar zone goródde híyanore follow no goijjó. Ziyán tuáñr dile hoór, ziyán tuáñttu interest lager, híyan more goró. One zodi ar zonore sai ar zodi goródde óile, folana endilla goró, tui ki goror, híyan ki goror, zodde óile, rasta híyan more zodde óile, óite fare one sói rasta hárai félaiba. Hámica onor dilor hotá fúno. Añí ekkán jinis onorare really añár dilottú hoibolla saiyum de, añí ziín gorír híin añí ar zonore daháibolla gorídde no. Añí ziín gorír híin añí ar zonore proof goríbolla gorídde no. Añí ziín gorír híin añár nizolla añí nize lorídde. Añár nizor soul loi añí nize lorídde. How can I improve myself better? Añí nizore nize keéngorí improve gorí farim better, yián añí kucíc, yián añár kucíc. Añí ar zonore daháibolla, añí ar zonore proof goríbolla, añí ar zonore competition gorídde héndilla no. Héndilla goródde óile tuñí dilor more cúk no faiba. Zodi tuñí tuáñlla goródde óile hámica tuáñr dile beci cúk faibo, tuñí beci kúci tákiba. Toi last more yián hoibolla saiyum de, don't compare with anybody. Just do it. Whatever you have interest in. Thank you.